Jadi mulia tema di tuhatta, mulia tema di tasaluna, diari nauli diari nadingganon tong di bagasan hai pason, didongani tuhatta amatta nomor tua di batado ita, sa tutukion tong di bagasan hai pason do las nyeroha. Songoni manang dihamu amang padenami. Gabi amang gabi. Paridat susu perlepan natabu dan nyalapan manugut nitaruh butari. Marpungu dua minison hamin amaranggi. Punguan nenggolan Raja Sihobar ima diulaun. Partangyangan pesta bona tahun nahu patu pahami dia para sadarion. Mamuka manakin sian ulaun permingguan. Naung taulahon nakin anggiat di pasu-pasu amata di bata ma akatangiang naung tapasahat di apara nakin nuain pe sama tu ulaun marlas niroha na di bagasan dus niroha dohami salutna punguan nenggolan Raja Sihobar buru bere bebere nang pa eol goting menortor songon dalan nami memuji pasangapon guarni tuhani madok muliate disalut holongna nama buat kami tolhas yaton salpu satu sadarion malua sia sahi kopi sapuluh siai anggiak mamarhite hite pesta bona taunon boi tong di bagasan dus nirohami sisada tahi sisada holong sisada las niroha di sono patu pahami do pinggan panukunan pingga pasu nahot dihudulanna boha pada nami asau patatami dunga mangara di hamu amang Gabi majalah horas hata kamu amang mau lihat emang jalo hamu mak Gabi majalah horas majalah gabi dihamu bulahan amak bonani hasuton punguan nenggolan Raja Sihobar boru bere nang ibeberena gabi jala horas padenami takas matutu di pernakok ni matane arion asa nakok ma persaulian nakok ma perhorasan dihita saluhut tarlul bumi ma dihamuna bonani hasuton imma tutu padenami takas tutu di jalo hamnison pinggan nahot dihudulanna dison adong harbepir asapir mapoki bahul-bahul pasalonan pir matau di musaluhut julu-juluma nang pangomoan imma tutu padenami suang-songoni nang debat tiar asa tiar panggabean tiar perhorasan tupahan ni amata nomor 2 di bata imma tutu songoni nang miak-miak asa marmiak mas itu hajal maun marmiak manang perhorasan di peparan ni oputa toga nenggolan Raja Sihobar imma tutu songoni nang ringgit sitio suara onga ora jabar nami na tamang imma tutu padenami upani loja nami namang raja tua lo padenami jadi dihamu Raja Perhata nami isun aku bereng obat di baulak kaimon sadatu hamuna asa marsadani rohamu mangulan ulota di bagasan tikion romo gabi jala horas padenami ya gabi jala horas songoni manang dita salutna nomor dongat tubuh di pasat padeta do tuita sada songon pinggap pangalusi asa sadama dos niroata dinalaho mamita godak tahitanon sidok buti ma anope tapasahata teh jadi ada orang so di bitamu kontang munapala di partikianon lihat kamu majutik itu hami membuat si bitu godang mang si bitu lili perhitian nami mon mertangyang tomata bata asanggia horas-horas di ulata sadarion satu menguzungan non dengan martuba jala ulihi tasudi gabi majalah horas unang majo gabi jala horas pada nami ulah kamu mak
pangodayan nami unang jo nama notor. Gabi majalah horas burani hajutuhon pertekian ipasatai matah muna buhamu ma godang muna mulate. Gabi jala horas muliate madiamu amang padenami Peridat susuk perlopan natabu nandi harapan manugut jalati naruon botari batara guru hudul bata guru padapotan asa alu-alu kamu majo tu amat tanah mertua di bata nama nopa langit laut do tano do salut nasa isina. Mauliate ma amang padenami nunga dia alu-alu kamu tu amat tanah mertua di bata las alu-alu kamu ma tu sahalani daupung amata raja nama muka uning-uningat tahun mauliate ma lasalu-alu kamu ma tu situan na torop amata raja inatka soribada na adong di luaton. Marmula do na di Portibion, mula ni rumah bata, lumani rumah gorga. Di dolo pucubuit, di tonahon no putta si raja bata do tuhita, asa burju marsaor maradat jala maruhum, atong mula ni nauli mula ni denggan di ulaut tasadarion, bait damang majo godang mula-mulai.
gabe jala ora samang pade nami eme si tabatua na parlinggomon ni si borok debatado na martua luhu matok kitai parorot pitu guarni hari 10 guarni bulan asa sobama ita tong martuan jala dapot na di duluan jala jumpang na di jalan atong bedamang majo godang soba-sobai. Cik, cik. Mulai ate mang pade nami binuat inata no liat mabay panggordangan mololao tu no liat iko bulusan do perdemuan atau ngamang pade nami asal dia matong perhorasan jala liat panggabian baik damang ma godang mangaliati Gabi, Bang, gabi. Paisa, Biro. dua baris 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 Paisa, dua baris Saheli dobe. Paisa. Ikut tolu hal ama. Sahel dobe. Paisa.
Jadi mulai tema ngasai gondang mangalian pinangido ma tu hita namar maranggi do paniaran salukna asai soma hita marbaris mardo Boru dari nauli dari nadengganon naing maniak kami marsisiukan nomor hula boru asa sondot ini tua madokoron nami mangulai nai toru-toru lawabay pargadongan hami nomor hula boru di zon saluhu nama hami dapota sinadongan di paso-paso materi bata alani amang neng Roma hami manopah hula nami bekawuma amang godang sobai Gali, Mang Gali. Jadi mulai tema dihamu umlasarwa nami maring helan nami marulos narara artina kanarara marano nate mandapotok kami akahula-hulamu gabi majala oras suang-suang ini manang dihamu amang permusik nami Gabi, Mang Gabi. neng Roma mi atong manabi-nabi pamupun nami asa tung balga holong nami jala balga las nyuruhan nami songoni nang kapasu-pasu nami disaluhut raja ni pamuron nami buru bere do bere asa wedamang majo godang dalihan natului
ulat tai. Yamara. Tasio ulat tai tasio. Hey. Yamara. matuh mulai ate madiamu amang pada nami ngasih kok besalut tuani godang upasat tami tuamu jalan nungai pasiko pamu atau ngasa sikok nauli sikok na dengan baik damang ma godang hasatani las padomu ma tu si tiu tiui ayo angkabi Horat, pinasa ma tu protokol.